Immikkut aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinissamut aggersaapput. Coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu saqqummiissallutik kalaallisut KNR1-ikkut tusarnaarneqarsinnaassaaq danskisullu KNR2-kkut oqaasertaqassalluni. Velkommen til vores direkte udsendelse. Naalakkersuisut har indkaldt til et pressemøde om status på udviklingen af coronavirus. Den grønlandsksprogede vil blive vist på KNR1, og den dansksprogede vil blive vist på KNR2. Aap. Tamassi tikilluaqqigitsi, isiginnaartut, naalaartut. Tassa ullaap tungaa tassa nalunaarutigivarput coronamik, covid-19-imik nappaammik eqqigaasimasoq ataaseq nunatsinni paasineqarsimasoq. Taava taassuma atatillugu aamma sukaterinissat tullinnguuttussaassapput. Taamaattorli aamma oqaatigerusuppara meeqqerivinnut atuarfeqarfinnullu tunngassuteqartut sukaterinerit tamakku eqqarsaatigalugit tassa taakkua nalilersuinerit ingerlaleruttorput. Massakkulli aaqqissuussaaneq qanoq ittut una ataatsimiititaliaq aaqqissugaasimanersoq aamma tassanngaanniit qanoq ittut avalerai aaqqissugaanersut Bjørn Bay nassuiaateqarumaarpoq. Saniatigut aamma oqaatigisinnaavara massakkut avataaninngaanneersut tikittartussat, angalasissat allatigullu tassa piumasarisarnikuuarput sapinngisartassat tamaat angerlarsimaffimmiinniittarnissaat aamma angallannerit tamakkua pinaveersaartinneqartarnissaat. Massakkut oqaatigisinnaavara politikkikkut piumasarissorupput inuit ataasiakkaat avataaninngaanniit tikittartut ullumikkuminngaanniit minnerpaamik ullut 14-it angerlarsimassasut. Taamaattorli aamma nakorsaaneq tassani assigiinngitsunik allanik nassuiaateqallatsiarumaarpoq tassunga atatillugu. Tassa imaappoq massakkut aaqqissugaanermut tunngasut taavali uagut sukaterisimanerput naalakkersuinikkut angallannerit taakkua annikinnerpaaffianiitinnissaat avataaninngaanniillu tikittartut tassa pinngitsooratik ullut 14 angerlarsimanissaat taanna siunnerfigaarput. Aamma neriuppugut kissaatigaarput taanna inatsiseqaat malinneqarumaartoq. Pisariaqarpoq siammannginnissaa eqqarsaatersuutigalugu. Taamaammat aaqqissugaanermut tunngatillugu Bjørni politimesteri saqqummiumaarpoq, taavali nakorsaaneqarfimminngaanniit aamma Hinnarik saqqummiillatsiarumaarpoq. Massakkut nutserisunut tunngatillugu sukkaatsumik ingerlatinniarparput, tassa ilaatigut sukkavallaartarsimagatta nutserisut angimanngitsoortillugit, taamaammat uani naatsunnguakkuutaarlugit oqariartuutit apuunneqartalissapput. Siullermik Hinnarik, takanna. Tak for det. Oqaatigereerusutara siulleq tassaavoq tikittoqartarneranut tunngatillugu angerlarsimaagallartarnissaq, allanik tuniluussinissaq pitsaaliorniarlugu. Kimmi oqarneratuut innersuussutigivarput kikkut tamarmik tikittut ullumimiit angerlarsimasassasut ullut 14 tulliuttuni. Taamaakkaluartorli immikkoortoq eqimattaqartussaaq, suliaqariartorlutik pisariaqartumik kinguartinneqarsinnaanngitsunik aamma tikittariaqartartussanik. Taakkua eqimattap pineqartut immikkut akuerineqartassapput sulinissaminnut. Kisiannili piumasaqaatigineqassalluni maleruagassat malillugit suliaqarnissaa aamma ilitsersuutitaqartassalluni. Aamma annikitsumik atuarfinnut meeqqerivinnullu tunngatillugu oqaaseqalaassaanga. Aalajangiussimassavarput massakkorpiaq piffissami ataasiinnarmik nappaateqalersimasoqartilluta Kalaallit Nunaanni qanoq iliuuseqassanersugut. Tassa inuiaqatigiinni akornanni tuniluunneq suli pilernikuunngilarput. Taamaattumillu siunertaqanngilaq massakkorpiaq paaqqinnittarfinni matusinissaq. Illuatungaanimi taamatut iliuuseqassagutta annertunerusumik kinguneqarsinnaapput. Taava angerlarsimaffimminni meeqqat paarineqarsinnaanngitsut taamannaat isumannaatsumik-tinneqarsinnaajunnaassapput. Tassa utaqqissavagut taakkua iliuusissagut pisariaqartitsinissaq aatsaat pilerpat taamaaliussaagut. Aamma eqqaamasariaqarparput meeqqerivinni assigisaannilluunniit matutissagutta. Tamanna inuit taakkua inuusuttullu allanut piffinniilerunik tuniluussinissaat pitsaaliorneqarnavianngitsoq taanna eqqaamassavarput. Taamaattumik massakkorpiaq una aallupparput tassalu sapinngisamik nunatsinnut napparsimasunik tikittoqannginnissaa pitsaaliorniarlugu pingaarnertut. Taava imaassinnaavoq kingusinnerusukkut innersuussutigisinnaassagipput annertunerusumik iliuuseqassasugut avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Qujanaq. Taava oqaluttuarilaassavara qanoq ililluta coronamik akiuunniarneq qanoq ililluta minnerpaaffianiitinniarsarineripput. Ullut sisamat tallimat matuma siorna tuniluunnermut ataatsimiititaliap qanoq inissisimanera malinnaaffigeqqissaartorujussuuaat nunat assigiinngitsut akornanni. Tassa maannakkut nappaateqalersimasumik peqalernitsinnut atatillugu sulinerput, sukaterinermik sulinerput annertusinerujussuuvoq sukkanerusumik iliuuseqarnissaq anguniarlugu. Taamaattumik taamatut navianartorsiortitsiviusumik pisoqalernera aallaavigalugu aaqqissuussinikuuvugut Naalakkersuisoqarfimmi coronamut, virusimut tunngatillugu immikkoortortaliornikuulluta. Suleqatigiit tassani Naalakkersuisup pisortaa issiapput, taakkulu saniatigut aamma Naalakkersuisoqarfinni pisortat aamma issiasuullutik. Aamma kommunip kommunaldirektøria ilaasortaatinneqarpoq, kommunit tamarmiusut sinnerlugit issialluni. Aamma nakorsaaneq suleqataalu nakorsaaneqarfimmiittut allat aamma issiapput. Taakkulu saniatigut uanga sulisera Finn Forlager uangalu aamma eqimattani sulisuuvugut, issiasuuvugut. Tassa tassani issiasarpugut pingaarnertut aalajangiinerit qanoq ilillutik tamarmiusut oqartussat suleqatigiillutik qanoq aalajangiissanersut iliuusissat pillugit. Tassa isummersorfigisinnaasarsi tamassi suleqatigiiffiit oqartussaqarfiusut taama amerlatigisut suleqatigiinnissappata taava suliassarpassuupput. Taamaammallu Naalakkersuisoqarfiup, Siulittaasup Naalakkersuisoqarfianinngaanniit allattoqarfimmi aamma pilersitsisoqarpoq. Allattoqarfik politeeqarfimmi ittoqarpoq aamma pisortat suliffeqarfiini kommunillu taavalu suliffeqarfiit namminersortut sinniisaanni aamma inuttaqarput. Tassanilu allattoqarfimmi issiavugut isumaqatigiilluta assigiinngitsut susassaqarfiit akornanni suleqatigiinneq pitsaasumik ingerlanissaa. Tassanilu aamma assigiinngitsut unamminarsinnaasut tamaasa aaqqiissuteqarfiginiartarpagut, assigiinngiiaartoqarfinni aggersuusugut tamatta suleqatigiinnikkut suna pitsaanerpaaq anguniarlugu suleqatigiilluta. Tuniluunnermut ataatsimiititaliap Suliasaa uani tassaavoq naliliiffigissallugu uanga oqaruma uagut tassa nakorsaaneqarfik politiillu qanoq ililluta pissaanermut atuissanerluta inunnut ataasiakkaanut malittarisassanik malinnittoqanngippat. Aammalu tassa oqartussaaffipput sinnerlugu pineqaatissiissuunnaassanersugut isaasalerlugu. Erseqqissaatigissavara isumaqannginnama tamanna pisariaqalissasut tassami innuttaasarpassuit malinnaalluaqqissaarmata maannamut. Tassa uagutsinnut pingaaruteqarsimavugut immikkut upalungaarsimanussammi piareersimasunik pilersitsinissaq. Tassa taamaasilluni ullut tamaasa piareersimajuaannassasoq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Tassani eqqarsaatigivara upalungaarsimanermut ataatsimiititaliarsuup ulluinnarni arlaatigut pinartoqassappat satillugu qanoq iliuuseqarnissaq tassani eqqumaffigissallugu. Eqqaamassavarpummi sulineq coronamut tunngatillugu sapaatip akunnerpassuit immaqalumi qaammatit ingerlasinnaassasoq. Tassanilu piffissami pineqartami pinngitsoortissinnaanngilarput annertunerusumik inuiaqatigiit nalinginnaasumik nalaassinnaasaat. Tassami assigiinngitsunik tarsaarnersuarmut tunngatillugu assersuutigiinnarsinnaavarput pisoq. Tassa uagutsinnut pingaaruteqarpoq arlaatigut pisariaqartitsisoqalerluni pisoqassagaluarpat coronamik nappaammik taamatut ajornartorsiuteqartilluta taava tamakku aamma soorunami eqqumaffigisussaagatsigit. Qujanaq. Qujanaq. Tassa aaqqissugaannitsinnut tunngatillugu angallannikkut aamma sukaterinerit taallatsiarneqarput, taavalu Hinnarik nakorsaaneq aamma nassuiaallatsiarpoq qanittut meeqqeriviit atuarfeqarfiit soorlu massakkorpiaq piffissaanngitsoq matigallarnissaannut tunngatillugu. Uani aamma oqariartuutigerusuppara sukaterinerit ilaat aamma tassaavoq tassani peqqinnissaqarfinni inuit isaanissaat aamma ingalassimaartinneqarujussuuvoq, takanani napparsimasut allatigullu tunuliunneqarnissaat pinaveersaartinniarsarilu. Taamaammat inuttut ataasiakkaatut aamma tassani nalilersuilleruttassuugut, pisariaqarpa ikinngutiga takananiit pulaalaassallugu oqaloqatigiinnarlugu imaluunniit suna kingunerisinnaavaa taamaaleerima. Nalilersortuartassuugut tassa tamakkua. Aamma peqqinnissaqarfik tassa taanna kaammattuutigivaat nalilersortuarneqarnissaa takanunga iseriartortartut. Taannalu aamma tusagassiortunut nalunaarutit apuunneqarsimavoq ullumikkut. Tassa imaappoq coronamut tunngatillugu nappaammik eqqugaasat siulleq maani tassa nunatsinni tassa paasineqareerpoq, taamaammat sukaterinerit annertusiartortariaqarlutik massakkut pipput. Aamma avaqqussinnaanngilarput tamanna. Bjørni ersarissarpaa massakkut sapaatip akunneri arlaliisinnaapput, qaammatit arlallit. Qallunaat Nunaanni oqariartuutigivaat immaqa qaammatit pingasut allaat sivisussuseqarnissaat taanna oqariartuutigivaat. Sivisunerusinnaavoq. Suunukua kalluarneqartussat tamakkua assigiinngitsut aamma takorloortariaqarpagut. Taamaammat toqqissimanissarput pingaaruteqartupilussuuvoq. Ippassiamikkunni ersarissarneqareernikuuvoq aamma pajuttuinerit allallu taakkua innarlerneqarnavianngillat umiarsuurtigut allatigullu. Taamaammat pisiniaraangatta, niuerniaraangatta immakanneq umiarsuit tikittarupput, aamma tikittarussapput. Massakkut pingaarneq tassaniippoq aamma oqaatigeqqissallugu. Nakorsaaneqarfimminngaanniit aamma ataatsimiititaliaminngaanniit nalilerneqartoq tassani massakkut piffissaanngikkallartoq meeqqat atuarfiit meeqqeriviillu matigallarnissaat. Taamaattorli uagut nallersiunissarput tassaniippoq. Aamma piffik qanilliartorpoq sukaterinissatsinnut tunngatillugu tassina. Kisianni aamma oqaatigerusuppara nunarput tamaat unittoortinnaveersaartariaqarparput. Peqqinnissaqarfimmi sulisut eqqarsaatigalugit sulillerupput. Allanillu aamma tamakkuninnga suliffeqarfimminni ingerlataqartut sulillerorpapput. Imminut paarinissaq pingaartupilussuuvoq. Aamma sanilerput paarisarnissaa. Imaappoq siammarterinnginnissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Oqaatigeqqissavarput aamma tassa massakkut uagut piumasaqaarput avataaninngaanniit tikittartut ullumikkuninngaanniit tassa toqqaannaq angerlarsimaffimminni imminut matsitsissasut ullut 14. Taanna ersarissaqqinniarpara. Pingaartupilussuuvoq. Aamma oqaatigerusuppara arlaatigulluunniit attaveqarsimassagaanni immaqa taava kikkut attavigisimanerlugit imatut attorsimallugu allatigullu aqqi allattulaarlugit pingaartupilussuussaaq. Arlaatigut nammineq inuttut taamaattumik nappaammik eqqugaasimagaanni taava paasiniaanermut tunngatillugu kikkunuku attavigisarsimanerat allallu tassani takuneqareersinnaassagaluarpoq. Oqilisaataasinnaalluni. Kisianni oqaqqissuunga massakkut nunarput sukkaatsunnguarmik matiartavaarujoorparput. Avataaninngaanneersut ullaaq oqaatigereerpara Islandiminngaanneersoq timmisartoq 16 ilaasoqartussaagaluarpoq nunatsinnukartoq marluinnaat akuerineqarput. Sinneri maani nunatsinni pingaarutilimmik suliassaqannginnamik itigartinneqarput. Aamma oqaatigerusuppara Air Greenland nalunaarutaamik angallannerujussuarsimapput. Taamaattorli avammut attaveqarnissarput taanna pingaaruteqarpoq. Paasissutissat tiguneqartartut avammut Danmarkimut apuunneqartarnissaat pingaaruteqartupilussuuvoq. Aamma peqqinnissaqarfiup iluani imaluunniit allanik inuiaqatigiinni pingaarutilinnik suliffinnik pisariaqartitagut pinngitsooratik inuit taamaattut maani nunatsinnut tikittarsinnaanissaat taanna qulakkeertariaqarparput. Kisianni aamma qulakkiigassarput nappaat siammannginnissaa. Innersuussutigineqartut oqaatigineqarpoq malinneqartarput amerlanerpaarpaatigut. Taanna tulluusimaarutissaavoq aamma tassunga innuttaasut assut qujassuteqarfigerusuppagut malilluartarmassuk innersuussutigineqartut aamma kaammattuutigineqartut. Tassa ulluni qaninnerni qanitut sukaterisoqassanersoq tullinnguuppoq. Aamma nallersigassaq annertueq tassaniippoq. Taamaattorli inatsisitigut periarfissaareerpoq sukaterinnissaq. Taakkualu najoqqutaralugit alloriarnerit tulliit ullut tullerni takutinneqarumaarput. Tassa oqaatigereerpara aamma oqaatigeqqissavarput sapinngisarput tamaat ullut tamaasa ataatsinut tusagassiortunut katersortitsisassuugut nutaarsiassanik tassani qanoq ingerlasoqarnersoq. Kisianni aamma taassuma sioqqullugu arlaannik paasisaqaraangatta sukkanerpaamik taakkua tusagassiortunut apuunneqartassapput aamma naalaartunut isiginnaartunullu. Paasissutissat taamaattut pingaaruteqarmata alloriaqqinnissatsinnut. Kisianni oqarusuppunga tamatta ernimavugut. Aamma ernimanermik peqqutissaqarpugut. Taamaattorli nappaat aamma eqqarsaatigalugu nunatsinni anngitsoq aamma aaqqissueqattaarpoq. Tassa nunarsuarmi ippassaani takuarput 138.000 eqqugaasimasut, taakkunanngaanniit 76.000 aniguisimasut. Taamaammat aamma uaniippoq massakkut paarinernissarput. Eqqiluisaarnissaq. Oqariartuutit taakkua uteqattaarneqaqattaarput. Maaqatsinneqarput. Taamaattorli pingaaruteqarput. Taamatut oqaaseqarlunga Tusagassiortut apeqquteqarusuttut aperissavakka. Arlaannik apeqquteqassanersoq. Oqaatigaa tassa sukaterisoqarnissaa qanilliartorpoq, tassunga killinissaq qanilliartorpoq. Susoqarnissaajuna utaqqineqartoq sukaterisoqarnissaa? Tassa uani massakkut nakorsaaneq nassuiaatigillatsiareerpaa piffissaanngikkaluartoq massakkut sukaterinissaq. Taamaattorli suli periarfissaavoq tassani utaqqimaassalluta. Taamaattorli taanna aqqut toqqarusunngikkutsigit taava sukaterissagutta suut kalluarneqarsinnaasut eqqarsaatigisariaqarpagut. Tassami aatsaat oqariartuutigereerpara nunarput unittoortissanngilarput. Oqarluta nå meeqqerivit tamarmik matupput, atuarfeqarfiit tamarmik matupput. Taava peqqinnissaqarfimmi sulisut, ila pisariaqartittalinni sulisut allallu tassiina kallorunneqartussaassapput. Uani piareersarneqartussaassagami aamma taakkua meerai paariallarneqarsinnaassasut arlaatigut. Tamakkua assigiinngitsut oqimaalutartussaapput. Aamma tassani kommunit peqatigalugit isummerumaarpugut aamma Naalakkersuisut tassannga tunngatillugu isummissaqqaarput. Tassa massakkut sukaterineq siulleq tusaasinnaavarput taanna avataaniit tikittut pinngitsooratut ullut 14-it isersimaannarnissaat naalakkiissutigisoq taamatut oqaatigisinnaavarput. Kisianni tassa epidemikommissioniminngaanniit inassutigereerparsi inuit 100-niit amerlanerusut ataatsimooqqunagit. Kisianni timmisartorsuaq 200 sinnerlugit ilaasoqarsinnaavoq. Sooruna taamatut anbefaliussi, sooruna taanna malugikkissi timmisartorsuaq eqqarsaatigalugu? Tassa uani timmisartorsuarmut tunngatillugu utoqqatserpunga. Itserisoq. Atusuari. Nå, ikke lagt sådan. For at få det her Sapinngisamik pitsaanerpaamik iliuuseq anguneqassappata taava nalilersuisoqartariaqarpoq. Ilisimaarilluarparput soorlu Kangerlussuarmi mittarfeqarfiit piffissami sivikitsumi ajornartorsiutigisinnaavaat taamatut pissutsit akuerisariaqakkatsinnut ilaapput, ilaanneriarlutik taamatut ilisimaareeraluarlugu pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut nalilerlugu. Aningaasanik amerlanerusunik peqqinnissaqarfimmi immikkoortitsisoqassavaa taamatut suliaat akisussaaffik annertusinissaa eqqarsaatigalugu. Naatsumik oqaatigalugu. Meget kort. Tassani massakkut ajunaarnersuarmik aningaasaatsinnut tunngatillugu aningaasaqarnermut inatsimmi immikkoortitereernikuuvoq. Aamma oqaatigisinnaavara partiit siuttui tamarmik ippassaanikkut ataatsimeereerluta taanna tamatta nalunngilarput kinguneqartussaassasoq aamma aningaasat tungaatigut. Aamma tassani isumaqatigiippugut tassani kivitseqatigiissalluta. Immaqa Bjørn Tane Bajum apeqqutissaavoq. Una tassa tunillatsittoq ataaseq massakkut paasineqarpoq. Taava taassuma timmisartoq suna ilaavigisimaneraa sanianiittut kalerrinneqarsimanersut taavalu qassinik ukioqarnersoq qanoq innersoq. Avammut nalunaarutigineqarniarpa? Jeg tror umiddelbart, det er landslægen, der svarer på det. Nakorsaanerup taanna akisariaqassavaa. Tassa imatut ilisimasoqarpoq. Tassanngaannartumik tamanut avammut saqqummiunneqassagaluarpat, inummit eqquisussuummata, taavalu inuup paasissutissaanut eqqarsaatigalugit inatsiseqarneq taamatut iliortoqarsinnaanngilaq. Tassa uagut nammineq paasissutissat taakkua pigissavagut, taamaaliortariaqarpugummi toqqammavissaqanngimmat paasissutissat inummut tunngasut allanut saqqummiutissallugit. Tassa maannamik iliuuseqareernikuuvugut qanoq ilillugu tunillaanissap pitsaaliorneqarnissaa ila minnerpaaffimmiitinneqarnissaa anguneqassanersoq. I forhold til den, der er blevet Taanna nappaateqalersimasumut tunngatillugu. Aamma sanilerisimasaat timmisartorsimaguni tamakkua aamma iliuuseqarfigivisigit misissugassanik, aamma suli taamatut iliuuseqartarpisi tikittartunut? Tassa ilumoorlunga oqarpunga. Paasissutissat tamanut aamma saqqummiunneqarsinnaasut tunniussinnaasagut tunniutereernikuuagut. Taavalu inuup nammineq paasissutissaanut tunngasorpiaa tamakkua aamma inatsisitigut killeqarmata eqqaaneqarsinnaanngillat. Uanga ima aperivunga. Tassa inuppassuit maannamut tikittussat takussutaasinnaasunik napparsimalersimasunik misissuiffigineqarlutik tigusiffigineqarsimappata taava sanilerisimasai. Uanga imatut oqarpunga, taamatut pisoqartillugu iliuuseqarnissat assigiinngitsut malittarisassaqarput. Sapinngisarput malillugu tuniluunnissami inuiaqatigiinni tuniluunnisa pitsaaliorniarlugu malittarisassaqarpugut, taavalu misissugassanik tigusigaangatta malittarisassat malittarpagut. Kimmimut apeqqut. Danmarkimi takuarput tuniluutipallattorujussuusoq coronavirusi. Taava taamaammat atuarfiit matuneqarput, meeqqeriviit matuneqarput. Taava taakku eqqaasatit pisariaqartinneqartut napparsimavimmut sulisussat, allallu tamakkua sulinngitsoorsinnaanngitsut. Taakkununnga immikkut ittumik meeqqeriviliortoqarlunilu meeqqanik paarsisarfiliortoqarpoq. Qaqugu tassunga killissuugut? Tuniluutilernissaanut tassa utaqqiinnarippugut. Ersarissumik nakorsaaneq Henrik nassuiarpaa tassani sooq taamaaliornaveersaartariaqartugut massakkut kiffarit. Ila qulakkeertariaqaratsigu maani innuttaasut akornanni aamma taamaatsumik nappaammik peqarteqanngitsoq. Tassa nalisatsinnik. Taavalu assersuutigalugu inuusuttut ataatsimoorallutik paasilissavarput, nå, napparsimarratilerpoq suminngaanniillu taanna pilernersoq taanna eqqarsaatigalugu. Taamaammat tassani massakkut taamatut innersuussaqarnerat uagut nalilersernikuuarput taanna ajunngitsoq, kisianni oqarsinnaavoq akunnermiit akunnermut, ullormiit ullormut nalilerseqattaarparput, aamma Naalakkersuisut erniinnaq ataatsimiittussaapput, tassani aamma nalilersueqqittussaallutik. I forhold til, at der allerede nu, maannamut, udmeldinger fra suliffeqarfiit mikisuninngaanniit oqariartuutigineqareerput immaqa matusariaqalissallugit taakku eqqarsaatigalugit suli maannamut sulineq aallartinneqareernikuuaa, soorlu sulisuisa soraarsinneqannginnissaat minnerpaaffianiitinniarlugu. Tallimanngormat apeqqutaani aningaasaqarnermut tunngatillugu qaqitallappat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, naalakkersuisoqarfik massakkorpiaq taakkununnga tunngatillugu qulaajaaruttorput qanoq ileerteqarsinnaanerannik, periarfissanik ujartuipput qanoq ittut oqilisaaseqarsinnaanersoq. Aamma ilisimavara Sulisitsisut Kattuffiat aamma SIK qanimut inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfik suleqateqartoq naatsorsuutigaara aamma tamakkuffaarit eqqartoruttoraat. Taamaammat ujartuisoqarpoq soorunami aamma oqaatigerusuppara naatsorsuutigivarput aamma maani nunatsinni arlaatigut aningaasat tungaatigut kinguneqassasoq. Taamaammat partiit siuttui tamarmik tamanna ilalernikuuaat arlaatigut iliuuseqartoqassappat taava piareersimallutik. Har I noget tidsperspektiv på? Tassa uani sapaatip akunnerani naatsorsuutigaara aningaasaqarnermut naalakkersuisoq saqqummiussimaartoq. Taamaalilluta ullormut tusagassiortut katersortitsinerput tamaanga killippoq, aqagu ataatsinut naalakkersuisut alla saqqummiilaarimaarpoq. Tassa peqqinnissaqarnermut naalakkersuisoq saqqummiumaarpoq aqagu. Arlaatigullu allamik susoqariasaassappat tassa tusagassiortut naatsorsuutigissavagut immikkut ittumik tusagassiortunut katersortitsinissarput piffissap taassuma avataani. Qujanaq takkussinnaagassi aamma naalaartunut isiginnaartunullu qujanaq. Tassalu coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu tusagassiortunik katersortitsineq eqqaamallugu KNR-imi nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-ikkut atuarneqarsinnaammata. Ilaatigut coronavirusimut tunngassuteqartut unnugulu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanorooq aallakaatinneqarumaarpoq, Radioavisikkut aamma malinnaasoqarsinnaassaaq. Vi skal til at afslutte vores direkte udsendelse. Du kan læse de seneste nyheder om blandt andet coronavirus på vores hjemmeside knr.gl. Og Qanorooq vil blive sendt i aften klokken 19.00. Og man vil også kunne følge med i radioaviserne. Tak for denne gang.